Lai thuanthu ka lo sim ding maw? Innsang Nuam timi Lai thuanthu. Khuahlan lai ah hin Puite te innsang hi an rak um. Anmah hi Laitlang Falam peng sung khua pakhat ihsi Lairawn ih a rung vaimi an si. Lairawn um e ti loin mi vekin lo, leilet le inn ṭha neimi an si lo, mi harsa te an si. A pa hi mi lo ah fur caan, mi lo ṭuan caan ah thla hnih thla thum te mi lo ṭuan ih kuli a hlawh ti lo cu khuadang ramdang ah kuli hlawh ih tlawng suak ringringmi a si. Khualai a hlum man tuk lem lo. Puite nu len mi hanghnah hangrah ti vek tete an zuarmi cu fangli fanga te hlawhmi a um pangah ticun a rak khar ih a zuar sawng sal ṭheu. Cuticun an innsang pumcawmnak cu cuvek dinhmun te a si. An theitawk tein nu le pa cun fanau hrang zawn ruat in hna an ṭuan. Sur le sa khal kian loin he le hnik tiah hna an ṭuan. Puite khal cu tlawng pan thei ding a si tikah a nu le a pa in a tlawngkainak ding an buaipi, a tlawngkainak ding hrangah tiin theitawk in tim an tuah. A nu cun bazar ihsi a ngahmi sun tete cu khawl in Puite ih tlawngkainak ah tiin zal a vaidip kan timi mawi taktein a tah. Mi in pat ṭha, pat thar hmangin a si lo len dawr ih zuar ciami vaidip mawi tete an fanau tlawngkainak ih an leisak thei lai ah Puite ih neih thei sun cu a nu in pat hlun a tlin tawk te ih a leimi te cun a thiam tawk tein a tahsakmi vaidip te thaw cun tlawng a kai ve. Amah tawk tein ka nu in tahsakmi a si, tiin lungawi takte cun rualpi zawng ah cun tlawng a pan ve hnohno. Puite hi amah hi mi duh-um zet a si ih taksa nei zet, mi ṭong tam lem lomi a si. Tikcu caan a hung rei ih Puite khal cu phunhrek a hung kai ih cuticun caan a hung her liam ih phunhrek cu Pathian zaangfahnak zarah a hung ong ve. Phunkhat a hung kai zik thlang ticun a nu le a pa khal cun a tlawngkainak ding cu he le hnik tiin an buaipi leh lala. A nau Thlawite cu tlawngkai thei hrih lo a si ruangah a nu hnenah inn ah a um ṭheu. A pa hi khualtlawng ringring a si ih mai nupi fanau hnen khalah um thei loin innsang harsatnak ruangah khual a tlawng ih hna a ṭuan ringringtu a si. Puite khal cu phunkhat a hon pan zik thlang cun rualdawt hna a thiam ve thlang. Mi in kor mawite le tlawngkainak ah tlawngkainak kor le bawngbi thar tete thawn ka tlawngkainak dingah ka nu le ka pa in kor tharte in leih an ti, bawngbi tharte in leih an ti, dip tharte in leih an ti. Cutikah Puite khal cu rual a daw em em ih a nu hnenah cun, "Nanu, kei tla kor thar in leih ve aw," tiah ṭap phah in vei tampi a ngen ṭheu. Asinain an neih in a tlin lo tikah a nu hrang khalah thinhar thlak zet a si. Mai fapa neihsunte tlawng a hung kai thei dek do maw ti ih a tlawngkainak ding dip le kor le bawngbi mawite le cabu ṭha te thawi mai sungsuak fate tlawng a hon kaiter thei lo cu a nu hrangah thinnat thlak ngaingai a si ve. Asinain Puite in ka nu hin ziangtlukin mi neih vek le mi hman vek hmang thei lo ih, hi vek ih ka um hi ziangtluk ih zaangfah ding, ih lainat ding timi hi Puite in a ruat thiam hrih lo. A duhmi thil cu a nu hnenah a ngen ih a ṭulmi sim thil cu a nu hnenah a sim ṭheu. Puite khal cu phunkhat a hon kai thok thlang maw ti cun a nau Thlawite khal cu rak cangkang ve vivo ih a nu in zing pitte ah mi thil khar ding le mi thlen tam hlanah thil man ol tete ih lak ding ka hmuh thei pangah tiin an unaute cun zing a thawhsan ih a tanta ṭheu. Puite cu phunkhat kai e ti lo cun rawl a rak suang ṭheu i buhbel a cawi thei fangfang maw ti ihsi in innsang harsa ti ruangah inn lamah rawl suang tuang timin hna a rak ṭuan. A nau Hruaite hi ṭahben zet a si i a nau a ṭah caan len a nau a lem thul. A rawl suan ṭul thawn he le hnik a pharh buai ve thei nasa. Sum le pai innsang ṭulnak i innsang pakhat a hung harsat tuk tikah hin innsang hi a nom theih ngaingai lo a bang. Innsang kan harsat tuk tikah hin innhlum a theih lo i vahsuah le hnaṭuan ringring a ṭul i thin tla a hngerh a ṭeu in innsang nupi pasal siseh, fale nu le pa karlak ah pehtlaih awknak a tam lo hi cun innsang nuam si ngaingai tla hi thil harsa zet ding a bang. Tikcu caan a hung liam vivo i Puite khal cu phunkhat cu theitawk tein a zuam. A nu hin zan lamah hin siarkop kan timi tivek, tun kanan kan tivek tla a theitawk in a zirh ṭheu i Puite cu a ihmu thei em em a si nain a nu cun rual a bang lo bang phangah tiin funghreu thawn a si lo len hmunphiah a kiangah a ret i himi na thiam hlan lo na zir ding kha tlawng nan kai thei lo cingten tlawng kan lo ret i ca ka zoh paih lo ka ihmu tivek a ti i a nu cun Puite cu a kil i ca a zirh. A thiam tawk le a thei tawk tein, a tlin tawk tein taksa bang cau zet cing si cun Puite nu cun Puite cu ca a zirh ṭheu. Puite cu zing a thawh tlai deuh caan ah tla hi cun ka nu in in kawk pang ding ti phangah he le hnik rawl suang in a tliau ṭheu. Mi vekin thlum al ei ding nei lo an si i Puite cun buhti a hun zet thluh tawkfang cun an unaute cun buhti ah cun cite an van phulh i buhti cu an hrawm tlang kerhkau ṭheu. An innsungsang hrangah hin buh lawng rori hman hi khopkham ei ding an nei lo i tuizan ei ding tuizing i hon lei cop tivek ring i khuasami innsungsang an si. An unaute i buhti an hrawm caan ah hin an lung a awi thei em em i mi in thlum le al ei in bazar lam i ta a si lo len dawr i ta hmuk le lakphak thlum thawi thawhhlam an ei lai ah Puite le Thluaite te unau dinhmun cu zaangfah lainat um za ngaingai a si. Buh a hung thawk, buh a hung hmin deuh thlang maw ti cun Puite cun buh thlei cun buh cu a vun lawk i malte ti teu ti te cu an buhti kheng ah cun a vun thlak i a vun cok i buhti an van hrawm zawngah rawl fang hnih khat te an van hrawm hnga i cumi te cu ticek co te cun an keu i an unau te cun an lungawi em em ṭheu. A caan caan ah cun a nu bazar hung tlung hin sang tivek thil ziang si maw te te hon sum caan hi a nei. An unau te cun a nu hung tlung ding cu an hngakhlap thei em em i ka nu teh tuizing te ziang ha in sum ki aw ti ruat cun an unau te tla cun tap thlang ah cun to in an sut aw ṭheu. A caan len Puite cun a nau Thluaite hnenah cun ka nu in sang in hon sum len, pakhat lawng in hon sum len, kan seu aw kei, nang a tumtu na co ding maw nau a hon ti ṭheu i a nau cu duat em em vekin a von lem ṭheu i a von um ṭheu. A nau a ngam thei lo len a caan len a nau ṭap tla cu a king bet thul. A caan len fung hmunphiah tla la in a taw a tla a hei thawi sak thul. Ziangtin ha ka nau a ngam ke, ziangtin ha ka nau in ṭih ding ti cun a theitawk te cun innsang ah cun theitawk suah in hna a rak ṭuan ve. A nu khal cu bazar kainak ah ṭhahnem ngai, hmar ngai em em in a kiangkap i hangna hangrah zuartu pawl in tuizing cu lakphak thlum le sang a si lo len tuizing tlu sanpiau an ti i an duhduh an dang duh zawng an in an ei lai caan ah Puite nu cu zianghman ei in ngam lo ten le ei in siang lo ten ka fapa te tlawngkainak ah a si lo len an unau te thil ka hon sumnak ah tiin a khek ṭen ṭo ṭheu. kiangkap ih mi thil ei daw le dawr ih an zuarmi hmeh rimhmui taktak a hnar in a theih ve caan ah a minung sinak ah sup aw thei lo cun a cil cu a von lem ih a awn ruak rau ṭheu. Cutluk in fate hrangah pum a pe awtu Puite nu hi ziangtluk nu fel le ziangtluk porhtlak nupi nu saw a si. A caan le khawn a nu ih thil hon summi hi an unau te cun an seu aw ih a nau Thluai te hin len, "A u, nang na comi a tum deuh, in seu sal aw," a ti thul. An unau tein a cang len a nu ih thil summi cu aw cun an to aw thul, an ṭap thul. Cuti vek cel cel cun innsungsang tikcu le caan an hmang. Mi in puanhlum an sin lai caan khalah puanhlum sin ve thei loin an hmuan ih pang cu, pangrah ṭil cu an khawl ih a hung car ngah maw tiin pangpat a hung suakmi cu an pho ih cuticun puan rizei kan timi vek sungah cun an than ih cumi cu an sungkua in an zuan aw khawm ngelhngi ṭheu. Ihphah khal mi vekin ihphah ṭha le ihphah nem nuam ṭha tak nei thei loin kan lam ih puan sia hrolh kan timi vek thiam an bang ih a hrolh ah puan sia, kor sia asilole lungzi sia ti vek zungte tiat tete ih an thlekmi cumi cu phang hnih hrawng in thiam hrolh fung ah an zual ih cumi hrolh ih tahmi cu an ihphah a si. A caan caan ahcun Puite tla hin zun a thlau ṭheu. A caan len a nau Thluai te tla in zing an thawh le vete tawkfang in an ihphah cin cu Puite cun zo le zo lo, khai thei le khai thei lo cun inn lengah a pho suak ṭheu. Cuti vek ih khuasa innsungsang an si. A caan caan ahcun cite tak ngial leinak an nei lo ih hmuansak te tla, hmuanthlang te tla malten kan va cawi duak ding, kan va dil duak ding an ti ih a caan len a nu a pok, a caan len Puite a pok. Cuticun tikcu le caan an hmang. Mi in hmui le hmer an ei an in thei lai ah annih Puite te innsungsang hrangah cun thlakhat ah voi hnih voi thum ti te lo cu rawl hmeh kio hmui khal ei ve thei lo an si. Mi in thlum al an ei an in thei lai caan ah annih hrangah cun hmuh ban lo tluk a si. Cuti vek ih inn lam a khuasatu, a tantu Puite pa khal cu he le nik tiin a khualtlawnnak hmun ah a kul ih a hlawhnak hmun ah sur le sa khal kian siang loin hnaṭuan hrut ṭheu. Mi lawh zetmi ka nupi ka fanau hrangah ti ih nupi fanau zawn ruat ih thlum al khal ei in siang lo, ṭhahnem ngai zet ih hna a ṭuantu a si. Cuti vek innsang si cing si cun Puite te innsang cu anmah tawk tein an nuam ve zet. A nu le a pa khal hi a caan le khawn an sungkim caan ah hi cun, "A, tuizing cu rawl hmeh ngai kan lei thei lo nain khuiha ngaṭin te tal asilole khuiha rawl hmeh kionak siti voikhat kio te tal in kan vung lei kung," an ti. Cuticun rawl hmeh voikhat kio ei dingin an innsang ih an lungawi tawk em em ih an hniseng si, an hnisiam si ṭheu. Cutluk lainat um le zaangfah um Puite te innsungsang hrangah hin ziangtikah saw inn ṭha kan nei ke, ziangtikah saw mi dinhmun ve kan din ke timi cu an suanmang sung ih tum bik mi a si ringring. Puite khal cu tlawng a hung kai, a phun a hung sang vivo ih phun thum phun li a hung zir thlang tikah a nau Thluai te khal cu tlawng a hung kai ve. Cuticun tikcu le caan a hung liam vivo ih a nau Thluai te khal cu phun hnih hrawng a hung thleng ve thlang. An innsungsang ṭulsamnak cu a tam vivo ih cutivek dinhmun ih an din lai fangah a nu cun nau a keng bet lala. Puite pa hrangah cun phur a rit em em ih inn ih um khal hi a hrangah khuaruahharnak le thinharnak hlir in a khat ṭheu. Khualtlawng a hung tlung ih a run tlunmi paisa te cu inn lam leiba an rak neih caan ah leiba an vun pe ih 5000, 6000 te ti lo ih cu an kut ah paisa fai a um thei dah lo. Cuticun a khualtlawn feh lehnak le a fangfai tirhnih khatte leinak te lawng nei cun an innsungsang an khuasa ṭheu. Puite nu le Puite pa hi duhdawt a thiam zetmi an si ih, a caan caan ahcun Puite pa hi a aipuan caan ahcun tapthlang vek ah tla in a lam ṭheu ih, a si lo len hla vek tla hi a sak ṭheu. Puite pa in hla pakhat a uar ve em em mi pakhat cu himi hla hi a si. Thau cum kawng sang ka zeimaw kan tuan, tual sumrawn kan dir rawk cu thleng lo seh, Laimi thei sun ah, ti vek hla pawl kha a si. Felfai te khal in a thiam tla, ka thiam nawn lo kei tla. Cuti vek hla sak phah cun a nupi fanau cu a ter ih a capo thul. Cuti vekin innsang an khuasa ṭheu. Asinain an lungawi caan le an innsang hlim ve caan hi rei lo te a si ṭheu. Ziangahtile innsang harsa zet an si. Puite pa cu innsang ruat cun kuli hlawh in a tlawng suak leh ṭheu lala. A nu khal cu naupai pumpuar cingte cun bazar lam a pan ṭheu. Puite khal cu amah tein a hung tleirawl ve dek do ti cun a hrangah inn lam tuang tim khal cu phurh a zangkhai ve vivo. Puite te inn hi di inn a si ih, an luanglu tla cu ṭhal caan ahcun thli ih a hrannak, an luanglu an cum ṭawnnak tla cih a cat ṭheu ih ruangah an di cum, an cum, an luanglu tla cu por fiap fiap ṭheu. Zing tlawng feh cu caan in a zin zoh ding khal a nei lo ih, an tapthlang lai hrawng an phar ong ihsi nizung ni eng rung lut cun a run kah le ve tein, "E, tlawng feh a cu zik thlang a si hi," tiin ninu tleu an tapthlang a rung thlen le ve te cun Puite hrangah tlawng feh cu timi tikcu le caan a thleng ṭheu. A caan len an hmuan thlangte nazi cu sangkapi ihsi in a vong dak ih a vong zoh ṭheu. A caan le khon a rualpi ṭha an um caan len nazi paziat saw si zo, tlawng feh a cu maw a ti thul. Tlawng feh caan a kim maw kim lo, a cu maw cu lo ti hman thei dingin nazi tak ngial khal nei thei lo innsang an si. Puite nu in zanriah a suan ding tikcu caan ah an tapsak phang or phar ong ihsi ih tlailam zanlam nazi 3 hrawng ni in an rap cung a run tlet le ve tein, "E, zanriah suan a cu thlang, nazi 3 a tling thlang a si hi, ni hi tawk a thleng thlang si maw?" ti ih zanriah suang thok ṭheu Puite nu dinhmun tla hi mak ngaingai a si. Thlizil a hran caan ah an phar ong ihsi cun thli in Puite te innsung cu a sem ver vo ṭheu. Zanthing ti ding ṭhiṭha kha nei lem lo, khualak ih rawtan le khualak ih thingbel cawng an khawm caan tla a tam zet. An inn sungah hin bizu pakhatte cu an hung ve ih, cuih bizu khalah cun an innsungsang thuamhnaw cu a khat lo, cutluk in hin hnil puan sin le fen ding khal nei lo an si. Puite pa hin khualtlawng a tlun caan ah hin kor pakhatte ti vek, asilole bawngbi pakhatte ti vek hi an unau tein a run sum ṭheu. Puite pa hi khualtlawng vak suak ṭha ve ti loin hnipuan ṭha lei siang dah lo. A feh lam ih kedam a dammi hi inn a rung thlen san caan ah hin lei a cu hrih lo, cutluk in tenren awmi a si. Puite hi hung tleirawl dek do khal sehla ka nu le ka pa hin ziangti vekin fate hrangah pum an pe timi hi a thei suak thei lo, a thei thiam thei hrih lo. A nau Thluaite len nunau a si ih ceiawknak a duh thul, a rualdawt a hon thiam, sam ṭennak a ti thul, sam kilh a ti thul, hmursen si a ti suh a ti thul, tanakha a ti thul, a ṭulipi a tam ngaingai. Nunau fa tifam cu a pon len a tam. Fur caan a hung thlen caan ah hi cun pui tete in hi cu an tap thlang hi cu an inn zun an tap thlang cin thluh lo ding ih an donnak kheng cawhtawlh siseh, bel siseh, an hum khel khel ṭheu. An inn tlun di thleng ṭul zet khal cu thleng thei lo in fur caan ah an inn zun ruah tizun donnak ah an tap thlang cu khengkung le bung le bel a hnok rei rei ṭheu. Tlawng feh zik ih ruah a sur caan ah an unau tein thawngkhawm ding ṭha khal nei lo in an neihsunte thawng cu a kaihnak a tawlam kualte um nawn lo. A hrek ai hnuai deuh lam ihsi a ngiang tan zomi a si ih, an thawngpar lam cu hmun hnih hmun thum ih ṭhitnak belh cop thawng pakhatte an nei ṭheu. Puite cu tleirawl thiam zo a si tikah amah tawk tlangval thiam zik dek do a si fawn. Cutivek thawngkhum ih tlawng innpi lam pan ding cu a hreh thei zet. A caan caan ahcun loh theih lo in cuih thawng cu a hmang ṭheu. A hrangah cun ningzahthlak zet a si. Asinain Puite hin an innsungsang dinhmun thei fiang sehla cu kan dinhmun tawkte a si, tiin lungawi zetin a khum ṭheu ding nain a caan len a rualpi tlawng feh pawl cu a hei au ih, "Ka rual thawng in zawn aw, thawngkhum ding ka nei lo," a ti ṭheu. Puite hin an neih thil le ri hi a hrangah cun mah tawk tlangval thiam a si tikah zahpi lo khal theih lo dinhmun ah a ding. A nau Thluaite khal cun a caan le khon a hon khum ve ṭheu ih, tawkfang cun mi in thawng mawi tete voi hnih voi thum lai von bil ih titel tite ih zal ih pai theih mei thawng style zetzet le sanman par mawi ngai ngai. Hrekkhat cu tiseng a si tein a par ih hrekkhat cu ṭial tum zetzet ih a ṭial zoh mawi ngai ngai, santhar thawng mawi zetzet khum in dip mawi taktak pai in le cauk te len cahlap ṭha ṭha, cafung cangannak ti len santhar man zetzet mi ca an vun ngan khal ih hmuifung vo thei tivek hmang lak ih an unau tein tlawng an hon kai ve. An tlawng kai dan dinhmun cu zaangfah lainat um za ngai ngai an si. Cutivek ih mai fale tlawng a kaitirtu Puite nu le pa khal cun nuam an ti lo thei zet. Asinain an neih tlin tawkte ih an timi, an tuah, an ṭuanmi cu an tlin tawkte dinhmun a si ruangah lungawi tak vek ih an cohlan thiam a ṭul fawn si. Puite nu khal cu naupai pumpuar cing e ti lo in fangphun, buhphun a hon cut cun mi lo ah a feh thul. A caan len sungkhat hmel theih unau nai deuh lo ah a feh thul. Mi hlawh vek in pek thei lo khal le khon mi hlawh ṭhen thum ṭhen ih ṭhen hnih hrawng hlawh te tal in in fehtir au. Kan innsang kan harsa tuk. Kan fanu kan fapa te tlawng an kai thawn, tiin sungkhat unau hmel theih nai vai deuh cu zaangfah bawmnak a dil ṭheu in, cuticun fanau tlawng kainak dingah cun he le hnik sursa lakah a naupai cingte thaw cun hna a ṭuan ṭheu. Puite te innsungsang cu kiang le kap in le hnen khal in an lainat in an zaangfah thei zet. Asinain Puite pa hi mi tumruh zet a si ih, ni ni khat khat caan ahcun kan fanau an hong pitlin caan ah tal cun mi neih vek nei in le mi dinhmun vek ding ve thei dingin kan cung Lalpa in thluasuah in pe ko ding, lam in hruai ko ding timi ruahsannak pakhat lawngte thaw cun nitin a tuah a ṭuanmi parah a lungawinak a nei ih, a tuah a ṭuanmi parah Bawipa in lam in hruai ko ding, Bawipa in thluasuah in pe ko ding timi lungputte thaw cun hna a ṭuan. Puite le Thluaite cu tlawng an ṭum caan ah, sun tlawng an ṭum caan ah, a caan le khon an buh bel cu an von ong ih, buh hlawm kuttum tiatte hrawng a rak um ṭheu. Cuih buh hlawm kuttum tiatte hrawng cu an unau cun an von save aw ih, mi vekin sin caw khopkham ei ding khal an nei dah lo. A caan ahcun Puite nu hin Thluaite le Puite sin cu ei ding an nei lo pang ding a ti ih, a rawl khop khal ei ngam lo le ei siang lo te cun a sungsuak a fanu le a fapa Puite le Thluaite ih hrangah cun tiiam ih ten buh bel a rak sin ih, rawl hmeh an neih sun le tihang an neih sun te tla cu a caan le khon an tihang tla cu a ha ei siang lo in a ti le sawhtak ti vekte thaw cun thaithawh a rak ei ṭheu in Puite le Tluaite ihsin caw a um lo sun caw a um lo bang ding ti cun a rak kek nohno ṭheu. Nu le pa in fate zawn an ruah zia le nu le pa ih pumpiak awk zia hi fanau hin theithiam ṭheu hai sehla, theithiam lohli ṭheu hai sehla, innsang hi ziangtukin a rak nuam awl ding. Tikcu le caan a hung liam vivo ih Puite khal cu phun nga a hung kai thleng ve thlang. Tluaite khal cu phun li a hung kai ve zik rero thlang ih mah tawk tein tleirawl cei awk a thiam ve laifang a si. Tluaite hi mah tawk tein a fel ve zet ih nau duh um zet a si. An unau tein he lenhnik ca an zuam ih ka nu le ka pa hin ni na khatkhat ahcun an lungthli tum kan kimter ding tiin an unau te cun thunuam an ret kerko ṭheu. Tikcu le caan a hung liam ih Puite khal cu mah tawk te hnaṭuan thei a hung si ve thlang. Mah tawk tein rit a hung la ve thei thlang ih fur caan ti vek ahcun hramlak ah rawtuai hawl in a si lo len ziangziang si maw a nu bazar ih a zuar thei dingmi thil hawl in pacang kai ti vek a thlun ṭheu. Fapa upa bik a si ih rit a lak a ol in hnaṭuan khungkhai a ṭuan a olsam zet. Mi vekin ni zarhkhat ah ni nga sung khal tlawngkai thei loin ni thum ti vek, ni li ti vek tlawng a kai ih ni khat, ni hnih ti vek hi cu hnaṭuannak ah an innsang sumpai hawlnak ah tiin theitawk a suah ve ṭheu. Puite nu khal cu nau neih a hon cu ih nau neih a hon nai thlang cun nau sarthiam tla ko in cuticun an um. A pa khal cun Puite nu nauhren a caw thlang ding ti cun khualam pan cun a rung tlung. Puite pa ih khualtlawng khal cu amah tawk tein a hlawhtling ve zet ih nau puan ding, nau tuamnak puan ding te vek tla cu an tin tawk te cun mi in puan than mawi zet zet le puan ṭha zet zet an lei thei lai ah an tlin tawk te cu an lei ve. Cuticun Puite nu ih nau neih ding cu an ngak. Puite cun a cang len mipa te nei sehla a ti. A nau Tluaite in len kei cu nunau te si ka duh a ti thul. A cang len an unau in a nu ih nau neih ding thu rel cun an to aw thul, an ti ṭap aw thul. A pa khal cun, "E, si hlah e, nunau kan neih khal len, mipa kan neih khal len, Bawipa in kan hrangih in pekmi fate a si," tiin lungawi tein kan um ding maw kha, nan unau khan to nawn hlah uh, a tiin Puite le Tluaite cu a hon hnem sal ṭheu. Mi cu nau an neih zik caan ah si le vai in siseh, thlum le al in siseh, theitawk in an nupi hrangah tuang an tim, an nupi hrangah ralrinnak an nei ṭheu. Puite pa hin a duhdawt zetmi a nupi hrangah hin thlum al a ei in ding siseh, hni le puan a ṭulsam siseh, khopkham zet in a pe thei lo. A nupi naupai hmai pawrfiakfi le hmai duk remri te a hei zoh caan ah Puite pa cu caan tampi caan ah cun a thupte ih a mitthli a tlak caan a tam. A thupte in a fanau pawl an tlawngkainak hnipuan le an innsungsang dinhmun a hei zoh sal caan ah le a rawhkir sal caan ah cun a thupte ih a ṭah caan, a thupte ih ninghang zet ih ihkhun lam pan ih zohman theih lo te ih a ṭah caan, a mitthli tlak caan a tam zet. Cuticun caan a hung liam ih Puite nu khal cun nau a hon nei. Pathian thluasuah in an nau cu fanute an hon nei. An fanute cu Himte tiah hmin an sak. Himte tiah duhkawh in an ko ih nau duh um zet a si ih a u Puite le Thluaite fa u pahnih vek cu a si lo nain malte hreu deuh hi a si nain harhvang ve zet, damcak zet cun nau an hon nei ta. An innsungsang hi an ti cel ci thlang ih an sungkua kim ih thaithawh zanriah van ei dingin a hau a takin phur a rit duh ngaingai. Himte a dam lo deuh le a hritlan deuh caan khal len si le vai in leinak ding khal nei mumal lo ih an um caan tla a tam zet. Cuticun tikcu le caan a hung her ih Himte khal cu kum tam a hung liam hnu cun kum 4 kum 5 te a hung kim ve thlang ih an sungkua te cun an rual hngelhngi thlang, ti hngelhngi te ah an hung cang thlang. Innsungsang pa Bikpui te pa khal cu hnaṭuan kungkhai ṭuan thlah thei hrih cuang lo cun a caan len vok vulh tla in an um. A caan le khon inn lamah he le hnek thei tawk hna a ṭuan ṭheu. An innsungsang ṭulsam le an innsungsang harsat ih ruangih an nupa an phun awk caan tla a tam ṭheu. Puite khal cu mah tawk tleirawl a hung si thlang ih a duh lonak ah a nu le pa ih thu a el thul. A caan le khon a nu ih tilhfial tla ṭuan peih loin a nu tla cu aw ka hrosia vekin a bia thul. A caan len a pa tla cu a pa ih tilhfial tla ṭuan peih loin pa le a el caan tla a um. Thlawite khal cun a u Puite cu ṭihna thiam lo ih a tawh rumro caan le a kawk ciamco caan khal a tam. An innsungsang hi an harsat ih hlei ah fate an hung pi ding deuh thlang maw ti cun innsungsang phun awk le innsungsang mawhthluk awknak pakhat hnu pakhat a hung karh vivo. Puite nu le Puite pa khal cu nupa to a dah liam lo si cing si cun an fate an hung pi ding thlang maw ti cun fate ruangih nu le pa an kawk awk caan, nangmah na kilkhawi lo, nangmah na sim lo a si kha ti ih an nupa an tawh awk caan, kutthlak ngam aw zik zuak zo ih kung le keng an au awk, an hro awk caan, hmuansak hmuanthlang in an theih dah lo thawmvang tla cu an thei phahphah thlang. Puite te innsungsang cu innsungsang nuam lo si lam an pan ih an innsungsang thawm le vang cu ngai nuam lo le aw ka hro se zetzet in an innsungsang cu a khat. Cuticun tikcu le caan an hmang ih an innsungsang harsatnak ih ruangah he le hnik mai thei tawk fingfing an ṭuan. A ṭuan ve lo an um caan ah an mawhthluk aw ih a ṭuan ve lomi ei le in ding si awm khin pakhat hnu pakhat an phun aw, pakhat hnu pakhat sual an puh aw. Cuticun an innsang cu an nuam thei ngaingai lo. Thaithawh zanriah kilkhawm tlang hliah lo innsang kha thaithawh zanriah kil tikcu caan khalah pakhat in rak ei au a ti, pakhat in rak kil au, kei ka man lo a ti thul. Sungkim te ih thaithawh zanriah an ei tlan lo tikcu le caan tla a rei vivo thlang. Puite te innsungsang cu buaibai lam an pan vivo. An innsungsang cun nom lo lam a pan vivo. Kan peh leh sal ding maw?